Marhay na hapon sa Indogabo sa muya pong mga paraantabay ang pagrespeto mi sa lambang miyembro kan familia. Kasabay dyan ang pagpagirumdum sa paghampang nyato kaining kasiributan. Ang mahal na Diyos dapat permi nyatong nasa isip. Enot sa gabos. Di kita magpuknat sa panarig asin pakimaherak na malampasan ta na ining sa tuyang kadipisilan. Darakan bagyong nagrelihis pati na ining katahawan man kan COVID-19. Sana po yan kamo sa ligtas na sitwasyon. Ano tabi ang pinagmimeriendahan lamang sagkod kitang alas 5 nin pagkahapon, digdi sa programang Bicol Target, mag-iriba-iba kita sa paagikan mga informasyon na nagbuburutwa dyan sa palibot. Katuwang taan News Team and Mega Force Patrol sa Primer Distrito si Compadring Jomar Bien, sa Tercer Distrito si Compadring Jimmy Nasalita, sa Segundo Distrito Albay District Daraga Legazpi area, yaon dyan si Pading Al Armario. Katuwang si Ans Galero, si Renz Luna, si Luens Burse Barcena. Sa Manibela si Henry Boy Mata. Sa Technical Control yaon dyan si Manny Tutanez, the man from Barcelona. Regal na regal Manny, Manuel Tutanez from Barcelona. Alaga naman. Siyempre si News Direct Edwin Peralta, maski na sa pagmundoan familia dahilan sa pagpahingalo na kan sa iyang tatay, si Tatay Eddie Peralta Sr. Yan, nakaburol po dyan sa Oro Memorial Homes. Condolence sa familia tabi direct. Yaon, diretso ang pagserbi ni News Director Edwin Peralta sa Satuya Gabos. Yan, tabi. And siyempre, nakamonitor man si News Manager Mardela. Ako po ang sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Marhay na hapon tabi sa gabos na mga nakaantabay dyan sa palibot kay Sermon Obispo. Sermon, magandang hapon. Yan, Sermon, opo, Sermon. Nakasave yung number mo, Sermon. Good afternoon. Metro Manila ka, sa big city ka pa, Sermon. Kumusta na po, Sermon Obispo, ang ating barkada. Dati to sa Philippine Airlines. Sermon, good afternoon sa iyo. And siyempre, sa mga nakaantabay man sa Satuya, digdi, sige daw, test mic kita, test mic. Dakol bagang paradangog adi. Kung igon Tagaligaspi, mag-text lamang sa smart ko, 0961-759-0888, 0961-759-0888, or sa Globe 0926-0156-020, 0926-0156-020. Yan po. Pwede man kamo dyan sa kuyang messenger account sa Facebook. Hanapon lang ni Pio Fernandez. And ining sa tuyang mga listeners man, viewers, netwide, worldwide, sa YouTube. Dire-diretso kita sa YouTube. Tabi, Mark, yan, sa YouTube. Hanapon lang nindo DCGB Legazpi, YouTube. Duman tabi, Mark, di kita pigpuputol pag nagpapatugtog, diretso duman, pag naga-music kita, sa YouTube, piga-mute, pinaga-mute, maski sa YouTube, pati sa Facebook, pareho, malungkot yung ating mga paraantabay. Tapag naga-coverage ba kita ngaya bagyo, tapos pag medyo lull period na, mina-feel kita, nagyo kita mga filler music, ay pinag-mute tayo, naku naman, sayang, sige, yung mga nakaantabay man tabi dyan sa DCGB News Online, sa muyang official Facebook page, good afternoon, tabi sa Indogabos. Hale sa Pilipinas. Pwede ka mo dyan sa YouTube, tabi, boda sa Facebook account mi, on air, online,
netwide, worldwide, nadadangog po asin nahihiling ang DCGB. Apwera ka yan, igwa pa kaming news portal. Kung gusto nindong nagbabasa lang kan mga tidbits, news bits, magatabi, hanapon man lindog iraray, DCGB News Online. Mga tidbits duman, mga news. Kompleto po yan. Kala nindo, hindi sumasabay DCGB. Tagal na pong nakasabay ang DCGB sa internet, sa social media. Andyan na po ang DCGB. Nakasabay na po yan, napakatagal na po. And yan po ang samuyang pinaghihinguhahan, tugon kan samuyang mga gobernantes, na Madam Brenda, Sir Nonoy, Sir George, E.B. Piglen, Rabi Penry, serbihanan komunidad, tabi. Yan, sa gabos na pwedeng avenue na papaabutan niya ito ng impormasyon an sa tuyang mga parantabay. Taod-taod, iba pa, may mga hanap buhay kita tabi, ha? Diyan lang po kamo. Igwa kitang mga pag-uro-istorya pa sa tuyang palibot, pakaliis mo na kan nagkapirang mga pagiromdom. Problema nyo ba ang pagluwas kay harong para sa indong mga kaipuhan sa pang-urual daw? Dahil na po mag-worry. Yaon ang Bicol Express Delivery and Courier Services para tabangin ka mo. Kung kaipuhan indong magbayad para sa indong mga bill sa kuryente, tubig, internet, telepono, home credit o kaya kay kumare na pagal na magsigil sa imo, i-Bicol Express mo naan. Kung may mga ipapabakal ka mo sa grocery stores, department stores, hardware, pet shops, at kahit sa wet market, i-Bicol Express mo naan. Kaipuhang magdeposito sa bangko, mag-cash in sa GCash, magpahatod kay kwarta sa pamilya, mag-money transfer through other courier services nationwide, mag-Bicol Express. Garantisado mapagkakatiwalaan. Walang makakakuha ng for pick-up na mga in-order nyo? I-Bicol Express na! Gustong makabawi sa jowa at isurpresa ang mga minamahal? Bicol Express offers surprise delivery for every occasion. Wala bang means or access for online classes? Bicol Express delivers self-learning modules region-wide. San ka pa? Save gas, save time. Enjoy a hassle-free and COVID-free service, everything at your doorstep. Delivery fee starts at 39 pesos only. I-Bicol Express na! To avail of their services, bisitahin lamang ang kanilang page sa Facebook. Call or text 0961-013-4888 and 0945-308-6364. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Cabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution! B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51 CA number 172 series of 2019. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI courses offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me Marian Rivera. and Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido 3 Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Derechahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand fortified powdered milk drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay Resistensya Nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk supplement. Lemes na! Kawawang batay, lobo, hinika. Parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Challenging kang panahon mo niyan, Madi. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Marinyani, na may doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Busog sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients. As in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Bakal na kita. Bakal nakita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Hi, Mami! Si Marian Rivera ito. Sa dami ng information ngayon, are you sure you're following the right advice? Pagdating sa health ng kids ko, we only listen to health experts at doctors na trusted para sigurado. Kaya we only drink what most doctors recommend. Wilkins Distill. Most recommended by doctors. Trusted by moms to keep our family safe.
Wilkins Distilled, a product of the Coca-Cola Company. Wilkins Distilled, most recommended by doctors, trusted by moms to keep the family safe. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 072 series of 2020. Here's Safeguard in Glock 9 with the Safe Wash wrap. Mag-safeguard, wash germs, matutudas. Sa basang kamay, sabon ilagay, kuskus sa pagitan, kasulok-sulukan, 20 segundos, kakakuskus, 20 segundos, kakakuskus. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, matutudas. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, matutudas. Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. Calling the attention of all shoppers. Ang Nescafe Creamy White, Nescafe Creamy Latte, at Nescafe Brown Twin Packs may prize rollback. Twin pack na, rollback pa. San ka pa? Please proceed to the nearest Nescafe aisle. Also, tirhan niyo po ako ng Nescafe Twin Pack. Thank you. May price rollbacks sa Nescafe Twin Packs. Bili na sa Suking Supermarket. Promo is from October 1 to December 31, 2020 only. Per DOH FDA CFRR permit number 0982 series of 2020. Breakfast na masustansya? O Gilbert, eto ang 10 pesos. Bumili ka ng chocolate cereals at ng gatas. Ha? Kakasya ba lahat yun sa 10 pesos? Oo naman! Bili ka ng Coco Crunch All-in-One! Ito'y chocolate cereals na may gatas na, masarap at nakakabusog pa. Aba, sulit nga ang Coco Crunch All-in-One ano? 10 pesos lang ang suggested retail price. Bili na tayo para sa kids natin. Doblehin mo na para din sa atin. Christmas time, nasa DCGB. Alas 4:24 nin o kaya 27 nin pagkahapon ang oras sa Pilipinas. Ang oras hatod sa Indokang United Home. United Home Products. Ang inaasahan na vitamins at gamot. Sabi ng mga nanay, United Home. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Maggi Magic Sarap. May new triple pack na. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Alaxan FR. Alaxan FR ibuprofen and paracetamol Alaxan FR. Panalo sa bilis. Panalo sa laban. Alaxan FR. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Judge Chewing Gum. Chillax. Mag-judge ka muna. Joy. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Thank you so much, Manny. Welcome back, Giraray. Buwelta kita sa programa Bicol Target. Yan. Sige. Di iyaon palang digdingon yan sa Albay. Siguro nakahali na o kung sain pa man digdi sa Bicol ang sa tuyang Vice Presidente. Aram nindo kung namamasidan nindo tabi, maski duman sa tingog kan banwaan o kaya digdi sa DCGB o kaya sa Bicol Target, dai ako mani nagtutukar ngo na kan istorya sa nasyonal. Bako man sa kung ano, nauuyam ako paminsan sa pag-iribata man sa hanap buhay sa Manila. Pipatulan ba yan, naggari na baga iwal nin. Adi mani, it's not worth sharing anymore sa news. I-interview kan GMA, kan ABS, kan mga dyaryo. So, iwal na kan dua na bako ng healthy money. Sa ibang nasyon, daiman ka yan. Pardon bako bang kitang maurag na mga broadcaster, mga media practitioner, pero pagtaram kaso sa ibong dalado, iis-ison man kang kuhan, kanso reporter man nahaputon man duman sa
Malacanang, ano ngayong masimba? Mario, naku. Iyo baga di man ni ano, it's not healthy anymore. Bako nang magayon na akuan, bako nang magayon na pagdangugong. Kaya day na ako nagtutukar ka iyan, ta hilingon mo. Kan katahawan kan bagyo, iis-ison kan mga anti-government, asaan ang Pangulo. Kan nagsimbag man so Pangulo, dagit so mga nag-is-is, mga diehard Duterte supporter ngaya kamo, mga minion. Aw, ano gusto sabi mo? Pag para pinky on sa naso presidente. Kaya niya bako nang healthy. It's polarizing our society sa tahaw kan sa tuyang recovery ngunyan sa bagyo buda kalamidades. Ano? Tabi ano? Bako nang healthy. Igwanin mga bagay na pwedeng ihapot so sa tuyang mga pag-iriba sa media practice duman sa Manila. Pero ang pig lalo na sa social media. Jesus Mariosep naman bayade. Hilingon mo, daiman manining si Isay man na presidenteng kabini-binian, kaurag-uragi na, pagluwas ka, pagtama kan bagyo, yaon sa tahaw kan bagyo, pig sa sagpong sa bagyo. Taan trabaho kang presidente is administrative and he commands kung ano ang mga dapat gibuhon. Dahil man kay po na perming visible ang presidente, ano, kung gusto nindo, sige halimbawa, tumukaw man sa pwesto si Leni Robredo, maging presidente, iyo man ang gibuhon man, hashtag asaan ang Pangulo sa tahaw kan bagyot, kan baha, kan linog. O bakong kuan baga, para illogical di ba? Makakuan na, makasawa-sawa na, kaya dahil na ako nagpapatol ka. There's so many things na pwede pang makaka-uplift kan buot kan mga Pilipino. Kaya kung kamo na nagbamasintabi, whoever the president sa Malacanang, dai po maliwatan sa tuyang punto de argumento. Na kung si isa yang yaon dyan, kooperaran ta na. Tapusun ta na ining cycle na pagbako nindo presidente ang nakatukaw, sige ang tukdol nindo pa ibaba kan presidente. Tapusun ta na ang cycle na yan. Tapag abot man kan panahon na, so presidente naman nindo ang nakatukaw sa Malacanang, tutok dulo naman an kaitong so mga dati man na mga nakapwesto, sige an araw ka na cycle, dai na nabi-break to the point na ang Pilipinas will go to the dogs. Maniwala tabi ka mo. Kaya baga pag nagatingog kan badawang kita, buda pag nagabicol target, paminsan nagadiskuter kita ng opinion na contrary sa public clamor, contrary sa public opinion, daragit sinda. Pero there will come a time na marirealisar nindo na tama ang pinagpupropagarta digdi sa mga programa. Na kung ang sisay man ang tadaay man ng perpektong gobyerno, kung sisay man ang yaon sa Malacanang, tabi man, suportara na sana. Tumukaw man halimbawa si Aling Leni, tapos iyo man ang pagparagibuhon man, so pigigibon nindungon yan sa presenteng administrasyon, bakong kamo man sumataram, tama na tabi, suportaran ang administrasyon. Di ba? In order to break that cycle, magkaigwa na kita ng paradigm shift. Bako, polluted na ang Facebook, ang social media, ang ere sa television, so simbagan kang presidente, buda busy presidente. It's not healthy anymore. Nakakakunya na. Medyo malain na sa buot, maging supporter ka kan administrasyon o supporter ka ni Leni Robredo, malain na. And kita ngon yan, tabi, oto,
So katanduanes, mas pang sinapar na tama na yan kan baha sa Metro Manila. Mani ba ko? Mas pa. Sa Manila, sabi ni Gobernador Boboy Casubago, pag init, nakalimpya na kan harong, may harong. Katanduanes day, 15,000 plus daing harong. Oh. Duman sa Cagayan, subaha. Pag subside, may harong. Ako mane? Oh, di ba? Katanduanes dai. Puro na ang bareta, dumana. Maimbestigar naman da sa Senado o to kahurong ko si Asik Jundali da Casubago. Ito nga yapiyo, naghahanda kami kasi mag-iimbestigar naman daw yung Senado sa amin sa mga warning gayon di kang pag-asa. Iba pa noan sa indang orientasyon duman kaysa sa digdi sa tuya sa Bagyo. Hilingon nindo ha. Digdi sa tuya sa Bicol. Super typhoon sa taon na ini na tuminama sa daga. Super typhoon. Pero ang gadan diiton sa nabagatabi, bako, yan. Paano kita digdi? Ibang orientasyon ta. Nagapreparar kita buda nag-antisipar. Papa Jer. Kaya pasensya na po tabi ka mo, dahil na ako nagatukar ka yan. Dahil na ako mahapot ka. Anong masasabi nindo? Dahil na po, it will further divide money, the society money ba ko? Mako akang opinion kan tao o kung ano nung masasabi. It will further divide. Ang gusto tadigdi, siguro dahil pa nindo na-apresar sa ngunyan. Pero there will come a time, ma-apresar nindo sa kuyang punto de vista na magkuha na, it's high time na haliun ta ng araw ka ining sistema cycle, ano? Ta dipisil na. Ay nako. Mahapot ka anong reaksyon it will further intensify itong polarization kan both pro and anti-administration. Simple man sana kung si sayang yaon dyan kooperaran. Nagaparatararam kita ang politika sarong aldaw sana. Pagkatapos agkudgunyan. Ito nga ni Maniso, mga taga-Bisayas, Buda Mindanao, nagsurat naman sa Facebook, ano na ngay kamo dyan sa Luzon? Makasupog naman eh. Masiparan na lugod ngaya kami. Iyo, ikaw nang nagkukunyang kaan. Ano na ngaya kamo dyan? Kan Marcialo ngaya, de kami nagre-ribok, tanamumuyahan mi, kamo sa Luzon, maribukon. Ay, naku, baya de. Sa bagay, disdi pa kan mga panahon man eh, panahon pa ka ito kan suka KKK baga, nagtatrayduran na baga dumani. Araw ganyan kita. Naku, sige, tama na muna yan. Masyado na tayo polluted. Politically polluted na tayo. Sus Maria Josep. Luwens, maray na hapon, please go ahead. Salamat tabi, Sir Pio. Maray na hapon. Sina maray na hapon sa gabos na mga paraan tabay sa mga dagdag tanyatong bareta. Nangapudan ang mga residente sa liwat kan sitio Alawiaw aran ni sa sitio Basod kan barangay Buyuan, Legazpi City, Sir Pio, na kung mapipwede pag-adala ng GAD asin day ipagpasipara kan barangay council asin government agencies na magkakanigo digdi ang nangyari sa saindang tinampo tabi, Sir Pio, na buminigla na nasa nang naging salog kan ruminatado ang bagyong Siroli digdi sa Legazpi. Iningon yan ang ipinagunambitan, mangiraray kan mga residentes digdi na nakaulay kan DCG Banyos na sindanag ng alas mangiraray kung nanatat daw ta ang tinampo na sa indang pinag-aagian digdi sa Purok 5 na mag-aagi ko ta na pasiring sa 7 sagurong naging ng sarong salog dakul ng volcanic materials alagad sa taas na portion kay ni Tabi, Sir Pio, dahil man lamang nin mga pangyayari ta grassland ini. Ana siring na bagay na iabutwa niya to tabi ni Sir Pio makalihis ana bagyo asin na ipalo at tama ni sa barangay council alagad susog kay Kapitan Ernesto Perez. Iyo. Ang kapitan ka na barangay Buyuan, ang solusyon man sa na daw tabi, Sir Pio, duman is filling. Ibig sabihin lalaganan kan mga
mga tinurupag na sementadong tinamputabi Sir Pio de sa buyuan, tapos iralag duman sa mga niraraot na porsyon tangani ng dahil daw na paglaugon in oran asin dahil daw na maging arog kay ito anasampitan ng lugar. Roger. Ana pangapudan man ka na mga residente tabi Sir Pio pag-adala ng gadta makangalason daw talaga nin marahay na so dating dalan kan mga tao na ginang arog kay ito. And sa babang porsyon kay ito tabi Sir Pio, ana mga residentes man natatakot dahil anta ana babang porsyon na ginang araro mo na salog kan na nakalihis na bagyong si Milenyo Muda si Riming alagad ini tabi Sir Pio yung pinagsasabi nindang lugar na ini ang pinagtatakot nila datibaan no umabot ang mga aldaw gumibo na ini nin River Channel idi sagkod sa pasasakat sa may pamitisang tambulkan dahilan ka na siring na sitwasyon asin na sa inda natatakot dahilan takadakol din mga residente ang mga nyaraon sa lugar sa mag-ibo nga nagilid ka na tinampo kung kaya susog sa inda pag-adalan ng kimarhay takong kakaipuan daw na mag-relocate mapartisipar sinda. Roger to that. Roger. So yan tabi Sir Pio ang mga dagdag na istorya hali sa Northern Party Can Legazpi. Ako po si LBB. Thank you so much, Luen, sa mga follow-up reports. Ka nagburutwang sitwasyon dyan sa Northern Parte Can Legazpi. Okay, yung linya ni kumpadreng Jomar Mani, hindi man napuputol. Sige, dumang kita sa Premier Distrito Canalbay, si kumpareng Jomar Bien, Pading Jomar. Marhay na hapon, please. Go ahead. Salamat padi, maray na hapon sa mga parantapay sa dagdag na bareta tulong bagong kaso ng COVID-19 na nairistro digdi sa syudad kan Tabaco ngunyan aldaw. Ini pating tulong ana sini kontak kan mga nainot naman na nagpositibo na mga pasyente kan COVID. Sa ipinaluwas na informasyon ni Mayor Crisel Lagman Luistro, ang saro na nagpositibo ko niya daw, iyo si patient 3027, ini ang ika-72 na kaso ng COVID sa syudad kan Tabaco, edad 43, sarong lalaki asin residente kan barangay Basud kan Tabaco City. Saro ining frontliner, Pio, asin close contact with ni patient 2972. Ini si patient 2972, bako man ini taga dito sa syudad kan Tabaco, dahil ko aram kung sa ina pasyente ni, pero dahil ini sa listahan kan mga COVID patients dito sa syudad kan Tabaco, nagkailang ining si patient, ining bagong COVID case dito sa Tabaco na si 3027, kan Nobyembre 14 pa sana, nagpakonsulta man sa nang birari kan Nobyembre 14, asin nagluwas ang resulta kan swab test mo nyan daw, positibo ini nakakwarentina na ang pasyente. Ani karuang COVID patient, ang ngunyan daw rin sa syudad kan Tabaco, si patient 309, ika-73 na kaso ng COVID sa Tabaco. 16 anyos pa sana ini. Naku. 16 years old na lalaki. Residente kan barangay Matakbak kan Tabaco City. Estudyante pa lang ini. Dahil istorya kan travel. Pero may history ini kan exposure. Close contact siya kan ni patient 2881 na tagaduman man sa nasa sa indang lugar. Yun. Sa diring komunidad. Siguro pag-iriba man lang ini sa arong. Roger. Ang nakamati ini kan pizza 14 man mismo nagpabulong and swab nagluwas sa test mo niyan positibo naka-quarantine naman ani katulong kaso kan COVID ngunyan aldaw rin sa syudad kan Tabaco si patient 3030 case number 74 pang 74 kaso digdi sa syudad kan Tabaco 38 ining anyos na babae taga barangay Bungagbong kan Tabaco saro ining caregiver. Ayun. Ang caregiver na ini, siya so nag-aasikaso, duman sa sarong COVID patient na nagadaan digdi sa syudad kan Tabaco ka nakaliis pa ka ng aldaw. Yan. Si patient 2942, saro ining 92 anyos na lalaki na nagadaan ka nakaliis na aldaw. And ining caregiver niya, pig testman, dahil manining sintomas na susog lang ini sa contact tracing, pag luwas kang resulta kan swab test,
positibo ini. Naka-quarantine naman tabi ko niyan, Pading Pio. Sige. So, yan ang tulong bagong kaso kan COVID kaya 19 degrees sa syudad ng Tabaco na nagpositibo ko niyan aldaw. Jomar Bian, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa mga dagdag na istorya, padagos na orlakitan dyan po sa palibot nako kay ingat tabi. Mga G, asin ingat magsunod sa ipigpapautob kan sa tuyang gobyerno. We will be right back. Kay Kong Joey, sigurado ang serbisyo. Mga proyektong patinampo, pig-urgulyo. Kasabayan, aeropuerto sa alubong. Sa kalamidad, preparado, maging sa turismo. Yan si Joey Salceda, madabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Magnesto grow happy. Magnesto grow na. Magnesto grow happy. Ang nutrients absorb ng katawan Kapag healthy ang ating mga tiyan. Magnesto grow with free balanced meals. Nesto grow kompletong nutrisyon. Magnesto grow happy. Magnesto grow na. Magnesto grow happy. Magnesto grow na. Nestigrow 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Daddy, kailangan ko po ng laptop. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan niyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Polmorista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer.
Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. Taranuman sa Malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaurisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigos magugma, tangani dai magutom, ayaw kaunon, magtaranom. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo ng sambayanan. Derechahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay Resistensya Nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me Marian Rivera. and Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat Nido 3 Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. 66 na nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Sa Fabcon kong charcoal protektado, ang chef sa umaga, I'm home! Mommy, na mabungo pa rin sa gabi. New Sir Fabcon Charcoal Fresh. First Fabcon na charcoal protektado. Kaya blooming ang bango. Sir Fabcon Charcoal Fresh. Calling the attention of all shoppers. Ang Nescafe Creamy White, Nescafe Creamy Latte, at Nescafe Brown Twin Packs may prize rollback. Twin pack na, rollback pa. San ka pa? Please proceed to the nearest Nescafe aisle. Also, tirhan niyo po ako ng Nescafe Twin Pack. Thank you. May price rollbacks sa Nescafe Twin Packs. Bili na sa Suking Supermarket. Promo is from October 1 to December 31, 2020 only. Per DOH FDA CFRR permit number 0982 series of 2020. GB, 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 GB. Number 1.
Kumparing Kuya Ans, maray na hapon go Ans. Yes, good afternoon Sir Pio, good afternoon sa mga paraantabay, sa mga nagdagmanyatong bareta nagpupuo ng diskubrehon ka nasanggunian panlunsod kan Legazpi at Misteryo sa mga quarry operations digdi sa syudad kan Legazpi. Ini matapos na mapag-araman kan DCGB News na nagtagapuo na sinda magkondusir ni legislative inquiry sa gabos na quarry operations digdi sa syudad kan Legazpi. Ini pinapanginotan mo niya ni Councilor Al Bariso. Sa initial na impormasyon na nakuha kan DCGB News gikan sa nasambitan ng sanggunian sa indang napag-araman niya to na sanggunian, pinag-aaram ninda po na pira sa mga quarry operators digdi sa syudad kan Legazpi ang tunay na nag-apply min quarry permit sa opisina ni Gobernador Francis Bichara asin man nakaipuhan man ninda maaraman kung sisay man ang talagang kompleto sa rekisito siring nasanakan mayor's permit. Dahil sa kung gigibuhon daw na negosyo ang quarry operations digdi sa tuyong syudad, dapat magluwas na kompleto sinda sa mga nagkapirang dokumentos na pinagahagad ninda o kaya kan gobyerno lokal kan Legazpi. Pero kayan, pinag-aaraman mo niyan ka na sanggunian panglungsod kung si isa digdian mga may violation siring nasanakan pag-abandonan ng mga quarry sites asin man an over-extraction dahilan sa kung ugwanin siring ganing mga violasyon siring nasanakan over-extraction sa pag-quarry, posible daw ini na yun nagkakausan din pagbago sa flow kan volcanic debris o kaya tubig gikan dyan sa pamitisan kan vulkan kada bes na igwanin makupusog na pag-uuran o kaya kalamidad. Sa niya ang sigurasyon ni Bariso, imbisiga rin din ni Maray matapos na aprobaran man kan gobernador ang hagadan ni Alcalde Noel Rosal na papunduhon ko na ang quarry operation sa enterong syudad kan Legazpi kan mga nakalihis na semana. Saying sanabi na sa ngunyan, in kaso man na mapag-araman ninda, naigwanin mga violasyon ang nagkapirang quarry operator sa palibot ng syudad, tulos man ninda ining aksyonan asin mapapatawad man nin magkakanigong penalidad katuwang ang nagkapira pa na concert agencies manungod sa nasambitan ng bagay. Yatabi Sir Pio ang mga impormasyon, Ans Galero, DCGB. Salamat Ans. Ay nako kumparing Jimmy, paano ba yan? Medyo kapos na pa ding Jimmy tabi pa ding Jim, medyo kapos na tabi. Okay na yan, naputol naman nga ni tabi Pa ding Jim, okay na po tabi Salamat kan sa idong pag-antabay asin namang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Bigbisa na sa DC